akory abatsika jiaby nahita ivelany na agny an-tanàna na agny atety na agny ambanivolo sabaka raha mbola tsy managna liberté ary mbola tsy managna fahafagna ny vahoaka malagasy. Maro fanahian-kevitry nataondreto mpanohagna fitondragna tsy miteky ty, tsy haiko ro asa miandragna tomobily tsisy laroa, tsy haiko asa ro mipetraka amy tragno tsisy varavara, fa masondrolo gila sady marigny boko ro moa. Aloha nidirako amy jiaby zegny, aloha za ivolagna reto tompona andraikitra ambony amy fitondragna ty. Za koa tamy plasinao Richard Ravalomanana, Lakasy, Korotamby, anao koa olobe nanagna voninahitrinao fa anao général de vrai, anao tokony nagnaja-tegna. Fa aminaka za zoky be, anao ndray materaka za. Aminaka anao tsy mahay valeur maha olobe anao. Aminaka za nagna service maramila fa jamais de la vie olo fa civil karaha anao andekaiko hoe mon général, jamais de la vie. Io lamba midokany, samy olo amin'ny raha agnajagna izy. Fa anao ne Richard Ravalomanana, Sojabe, tsy mahay place tokony pitrany fitombenagna anao. Olo Lalatina, Henriette Rakotondrazaka, tiako Rakotondranino, magnatsora anao amy lamboridinao. Gauche anao gauche, droite anao droite. Richard Ravalomanana ao. Za le matetiky mivolagna anao teto zalahy. Anao général du salon. Bekogna. Fa tsy malio tegna. Anao nivolagna fa za nitondra taogno maro, fanjava maro ny gendarme. Za koa tagnatin'ny bataillon nandesinao, jamais de la vie anao ni accepteko hitondra za. Fotony olo mitondra olo zegny Richard Ravalomanana ndray tsy managna trakefa, managna personnalité. Ndray tsy matianina, managna personnalité. Fa anao, donc aminaka anao tsy général, fa anao Joulahy. Tu es un Joulahy, Richard Ravalomanana. Magnangy ketikety hely ery, magnatsora anao amy lamboridy. Nefa nanao olo Sojabe, Lalatina, mibeko anareo jiaby amy gouvernement, rango amy Rajoel, jusqu'à tamy katita madiniky nareo amy gouvernement. Lalatina mibeko anareo zala. Lalatina mampitsanga mapetraka anareo. Non. Non, Richard Ravalomanana. Za fa ela nagnambaranao désarmé anao fa tsy lionao raha agnaboloanao loloavinao ndraiky agnabony sorokonao ndraiky raha mitratro anao aby reo. Nde raha aby zay fofa mampamoaka anao. Anao mamefitra Tananarivo be. Hoe kay raha ataonareo tsy ho hainay.
Anareo mbola mitsinjaka ny salegy fo zay fa mitsinjaka latratra. Anareo mbola mitsinjaka rock zay fa mitsinjaka hoatra. Asa ianao tiako volagnina amizay amy maha olobe anao Richard Ravalomanana. Déjà ino tsika iko anao mon général. Anao ko fa retraité. Anao fa retraité, ça veut dire anao fa nipody civily. Fa anao fa tsy armée eky. Nohony anao namezana agnarana io caserna Amparibe io, anao nanjary ngengeny. Parce que atombony Richard Ravalomanana. Anao mafanaty. Caserne zay mitondra agnarana n'olo fanaty. Za tsy nahainao ary le azafady, za tsy magnambany razagna namagna. Anao donc Antimoro ba haiko mipito milevy rô vao maty ankity regny. Za tsy menao le raiky mipito milevy vao maty ankity. Olobe mavandy tsy doanga. Aminaka anao civil, fa anao tsy maramila, parce que anao fa retraite. Fa retraitiky. Ino raha misy? Kabarony moaly igny azaveko aminao. Kono moaly igny, kondro ndraiky lalatina. Tsisika hoe sergene, oh tsy haiko fiske, tsy haiko azovy. Kono lalatina ndraiky Richard Ravalomanana. Nanamboragna ranabavy ndraiky ralany moaly. Azovy gros brando. Razala ato amin'ny TMH. Ringby Nanosbe. Oh, Ringby Nanosbe io, Antananarivo fa tsy Ambaribe aminay agny tsisy olo kafiry. Fa olo fo mandeha aminay agny magnano kafiry, fa zay Ambaribe tsy kafiry karaha io. Oh, TMH Nanosbe oh, gros bran lalatina Richard Ravalomanana. Ino amizay? Agnatin' zegny ingay fidy député. Mody moa, mody marigny, mody tsy regny baka izy. Fa anao fidy, député fidy, anao agnatin' raha io. Ino amizay raha nisy nomaly? Hitanareo? Ro tsy megnatra mavandy. Ro za fa nagnambarana ro mbola agnaty kibony renindreo ro fa mavandy. Ziska ro matoe sola. I sola io amizay takonagna amy satroko cowboy igny. Cowboy, un vrai cowboy. Non comme ça vrai film western. Toujours miaro peuple anazy. Un vrai cowboy, toujours miaro peuple anazy, tsy idirany apasy. Fa anao ndraiky, un cowboy mamono holo. Za placenao narianao antany agny foiky satry cowboy anao. Anao ne minolo ratsy anao aby. Un cowboy zegny, mpiandrigny aomby. Mpiamby aomby koa cowboy zegny. Egny anao miloloha satry cowboy, valeuran'ny cowboy andesinao tsy hainao. Richard Ravalomanana. Zavanao zio. Olobe karaha anao zala. Iantsaintsain'olo eran'izao tontolo zao. Ziska mpagnano gazety africain miantsantsa anao. Za tsy amy tany firy zafinao. Asa miambigna zovy anao zala.
hagnanatra olobe karaha ataonao io, magnantoetsaigny karaha regny. Nandeny bekondreo reto gros bras abaka amy TMH reto, mpagnano rugby reto, nandena nambotro Lalatina Clémence ndraiky Baba. Araiky naondrana tagnatiny tomobilin'ny président ny rugby ny TMH. Zany moaly nagnambaranareo, hitanareo zany moaly nagnano live te tatatata za même temps magna recherche matriculation iko fanaziko za nagna recherche teto hitako jiaby identifiant tompiny tomobily jusqu'à adresse ipitrany zala tompiny tomobily ty Amboditsiry, logement jiaby nazoko. Aminaka za tsy mavozy prétador naro. Anaro koa prétador za mandrakotro vahoaka miaraka amy vahoaka magnano anaro terminator. Terminé baka amle mot terminator. Vita eky ny nataonaro zala. Niala. Ben oui, c'est un bête comme un méchant. Zegny ediny mety kaiko anao Richard Ravalmana. Tu es un bête comme un méchant. Mialatsigny anao andre olobe. Anao koa fa tsy agnaja tegna anao, zay koa tsy agnaja anao ne. Nagnino zay mialatsigny mialafondra ataoko double chapeau nao. Zegny olo eko même izy retraite za mikaiky izy mon général Ramakavelo magnaja tegna anazy izy. Mipetraky izy parce que fa misotro nono, magnanatra izy, magnitsy izy. Fa anao Richard Ravalmana c'est un bête et méchant. Ça fa nivolanareo vahoaka ne teto. Ko nisy olo nandripoka vahoaka tamy 2002 Richard Ravalmana. Ko nisy olo nandripoka vahoaka tamy 2009 Richard Ravalmana. Normal niany izy nataony duel général. Mpamon'olo kele. Anao nisy mipety méchant Richard Ravalmana. Mba maro généraux talohanao, zokizokinao, ray mandreny plus que anao. Fa reo nagnaja voninahitry ny tafiky malagasy. Fa anao nipotehinao tegna tsy nasianao fotony ny tafika malagasy, ny armée malagasy. Nefa nanao mindrendre zananao anzao, zananao anzao, quel nanao anzao nino. Mamon'olo, manaminambotr'olo. Beko ny Lalatina nandeha taminao, nandeha nikahinao reto gros bras ny rugby ny anosy be, nandeha nanambotro reo mianada. Anao kaza asa magnatoetsaigny karaha zegny zala. Asa magnatoetsaigny karaha zegny. Anao farany be agnatin'ny fitondragna ty. Sagnatrely volagna azafady azafady aminareo ray aman-dreny. Misy volagna zay aminay Ankarabe agny. Be foagna. Boko misy araiky zay grave fa tsy ataoko, tsy ataonareo koa izy nagnasà général. Non, tsy nagnasà za. Ary za tsy agnasà. Fa fomba fivolagna aminay agny. Ankarabe agny, même aminay Ambaribe agny, même aminay avaratra agny hoe rena koa nitariky anaka zay. Izy be koa ny foagna, nitariky ao matay. Fomba fivolagna aminay agny zegny.
Rena koa nitarikana be foagna. Izy be koa mitariky ny amantay. Azalay. Anareo olon'ino loatra. 16 ans, 25 ans. Halatra nataonao zay zalahy tsy ova mahampeky. Tsy efa mavita iloveny zafizafinao mare. Richard Ravalomanana. Ndao migaka ronono. Fa tsy mikinisy olo ny levy ndraiky vola. Amparako anareo amizay fandeha ny tantara. Topiny raha jiaby nandalony moaly miala tsy afaka anao Lalatina. Henriette Rakotondrazafy. Ary anisany mpagnakorontagna Madagasikara io anao. Lalatina Rakotondrazafy. Nikorotagninao tamy gouvernement. Nikorotagninao tagnatiny présidence. Zonao nidrika amy Sénat, korotagninao koa Sénat. Zay place diranao Lalatina mikorontagna. Zatsy nenao mpivary mandeha. Korontagna io boka amin'ny agnarany mpivary mandeha. Anao ne korontagna. Anao koa radio. Anao le raiky parazity. Lalatina Rakotondrazafy. Normal anao mila mamono vadinao tongtong na pidirinao prison. Zay anao olombelo. Anao nateraka ny lehilahy. Anao managna anaday. Anao managna zama. Anao managna sidilay. Vadinao niegny aminao tongtong andeha pidirinao prison Lalatina. Normal niany olo tsy avanao re andeha asainao samboriny gros bras TMH. Samborinareo mila gadrenareo. Izy igny ane koa tsy ni alertegna malaky teto. Zay jiaby io koa tsy ni alerte nagnambara hoe fa kazerny Tobingay Richard Ravalomanana tondragna roy. Fa ela roy fa nivonena roy. Comme vous êtes des assassins. Nindra misy. Hitanareo tomobile nataoko publicité io igny. Oye wanted tomobile ty. Chevrolet. Tomobile igny tsy Chevrolet déjà. Tsonareo very. Daewoo. Zay volaniko aminareo hoe zanagna levo logo signe agnatiny tomobile igny jiaby ny hitanay. Voiture igny Daewoo. Fa le Chevrolet logo igny modina legna napetraka io. Igny ane mety vangianao amin'ny magasin. Logo ny tomobile koa mety vangianao amin'ny magasin. Apetrakanao amin'ny tomobilenao comme tu veux. Fa akoa andafy aty. Tsy azonao atao raha karaha zegny. Aravoazanao l'amande. Hoe tomobilenao Daewoo. Marque apetrakanao aminazy Chevrolet. Anao mamboeliny fliky l'amande. Fa amitsika agny raha ataony reto fitondragna reto valable. Mety malalaka amindreo. Parce que reo zatra mandika lalàna. Ke tomobile igny Daewoo. Fa zigny apetrakandreo Chevrolet vandivandy. Njovy amizay tomobile. Tanareo donc publication naka fa nandeha to. Nomaly fo za fa ny publier izy ko fa hitako tamin'ny ordinateur ateto. 80-82 TBN. Irzala gros bras équipe ny rafidy député nandeha nagnano action moaly ny rahy Ndiaye Richard Ravalomanana beko baka amy Lalatina. Moi, no dada. Sitragna lavitra anao nagnano dada bazar na nagnano tonton Monet. Fa Lalatina mibeko anao, soi-disant anao général. Lalatina mibeko anao, soi-disant anao président Sénat. Mazava ane zegny. Dikan'izay anao tsisy valeur amy Lalatina. Rakotondrazafy, Henriette. Tsisy valeur aminazy anao. Matona bekony ataova ty ataova ary. Anao olobe zala bekony tsekely ka tita voaterika anao vangoenao tefa maso mitefaka mivadika karaha ty.
ino amizay raha misy koa fa alerte baka nandeha tamy l'hôtel de ville ireto conseiller municipal reto hoe prévu ro andeha amin'ny zalahy bon mbola jaiko hoe l'izy niany général Angelo préfet Antananarivo nikaiky lalatina reto gros bras reto hoe zoty anareo mission ataonareo malaky anareo mandeha amy Richard Ravalomanana ampaibe nandeha reo parbe amy Richard Ravalomanana peko baka agny amizay hoe sakanareo arsambora reo ty tomobile Daewoo Chevrolet vandivandy sandoko ty tegna topiny tomobile ty ingay Liongchik Yannick Jody andrenambinina président TMH rugby nanosy izy mipetraka amboditsiry za teto vola aminareo aminay nosy ambaribeo boka misy liong koa raha koa fa nandeha liong ke amitsika Madagasikara io mafia ro io assassin koa fa nandeha liong kiong nyanyong yalafa mahame moasantoko chetouane ty zala ty topin'io Daewoo 81-82 TBN mipetraka amboditsiry logement namiko anamiako izy eto izy mbotoragna antany misy izy ao zay boka fa marigny izy io fa nazonay renseignement amy namagna jiaby fa niala Antananarivo boka zalaty publieko aminareo ao bako sarinany fa nazonay sarinany topiny ty tomobile Daewoo faux Chevrolet ty fa nazoko za tsy raha mikidikidy amindreo zara ro koa Prétador volaniko za Terminator zegny maha olobe anao zala zegny maha sénateur et sénatrice anareo ke anareo mbola mihevitry fa anagnany vahoaka fatokisana hitanareo za teto fa nivolagna ane atsika koa ny za ro gendarme nanambotro ranabavy Clémence tamy voalohany takoron-drano igny za teto anefa mivolagna ce sont des rugbyman nambarako teto raha zay za valevinaka tamin'ny andrazibaka manafina nosy be TMH ro igny rugby zegny aviandreo manafy reto kagole ro amizay amiagna ino amiagna tenue gendarme mampalahelo tegna ataony reto fitondragna reto tsisy valeur ny armée a Madagasikara olo civil tsy nagnano service tsy nagnano tsy haiko nino andeha miagna amiagna uniforme tenue andeha mony vahoaka noho ny fitiavan-tseza koa fa nazondreo amizay izy mianada regny nandesindreo tary tamy parbe tamy tobiny Richard Ravalomanana général Lakasse Jolay Lakasse za fa tsy mikaiky général anareo ka i général fa za tsy mikaiky c'est Jolay Lakasse tagny nikaigna le coûte que coûte ministre ny fitsaragna ambarako anareo trajet nandalony moaly inga Richard Ravalomanana nikaiky coûte que coûte ministre ny fitsaragna hoe manonga parquet zao reto olo reto baiko baka amy lalatino ino amizay raha nisy petipetiky nanonga tary baka ampandriagna rano tsy mandry
le 25 septembre atsika jiaby mifoaza n'Antananarivo na Lakote mifoaza c'est le moment anaro kaza magnano gogo naro io eky riva oaka anaro côté vola zay mavozo tsisy lohany tsisy bas lohany izy io fa le 25 mitsangana amizay naro côté za boko de volagna naro côté fa naro gogo loatra naro côté boka tegna gogo aminazy ty ndrindra fa tsika varatra igny on est des cons et connards mamalia amizay zay tia mal zazy tsika boko manoka varatra igny amizay koa ny boaka beko baka ministre ny fitsaragna hoe parquet atao enquête izy mianada naro koa nita enquête io to c'est vraiment enquête ny beko fa tsy le vrai enquête hitsatsika amy tribunal regny beko de toute façon ny amy fitsaragna atsika jiaby mefa o beko amy fitsaragna o tsisy raha hafa koa tsy beko tindria fa lavo azafady zegny any fitsaragna atsika complice jiaby ro fitondragna reto zegny raha nandalo nomaly aligny amizay alerter les généraux les officiers nomaly aligny alerter les généraux et les officiers nagnano AG assemblée générale ino raha tiandreo atao azy io amizay territoire militaire zegny fivorignandro aligny mila magnano territoire militaire avant le hoe ipoahandraha ty nindreo mila lefandro loha za teto fa nagnambaranareo ino ny fivoriagna nataondreo tamy raha tsiraona sy ny forongony nambarako anareo teto raha igny fa ro aligny igny nagnano AG assemblée générale reto lehibe sy ny forongony tafika malagasy armée malagasy reto hoe tsy maintsy ataotsika territoire paf fitondrany tafiky ino amizay calculndreo izy koa ro andeha agnatanteraka mariny le coup d'état fa hitafiky andeha angala raha io ro mila agnapetraka ravalimanagna io kelera koa no andipetraka io dadilahy kelera koa no andipetraka io zegny raha mandalo ry vahoaka ary zegny mampingengeny mampigegigege ro toliara ity dada cowboy ty clinostiode zegny donc kaiko anao dada lakasy ty parce que izy ty angala pouvoir io ty petraka hoe fa izy ty opy transition mila gnany karaha Traoré anao mavita raha vitany Traoré ry Charles Ravalomanana anao mitady angala place io anao tsy mavitavitany Traoré tsy isy andrany boko tsy ampaefana même tsy andeha nikarany vitany Traoré raha nataonao nefa ny un capitaine ndray Thomas Sankara paix à son âme anao tsy navitavitany Thomas Sankara ndraiky général Sandokonoa zegny raha nisy nomoaly ary zegny raha mila calculer lo atao io vaky aroe laka atsika mikoragna aminareo zio zala officieux généraux zegny nomeny Ndiaye raha tsy oelona mila angala fitondrana ambadika ry zegny taritiny Ndiaye
raha tsiraona sy raravato manga sy ny forongony mila angala fitondrana. Noho ny atsika koty amizay tsisy jery foagna izy koa rô nangala transition io premier ministre en transition mila andeha ataondreo côtier comme d'hab. Misy les anciens arema fa mivolagna fa tsy arema regny mila ataondreo io e. Za tsy enkina nagnaragna aminareo fa mbotongoniko aminareo eto. 2 minutes. Zegny raha misy rozy io isakahaligny mivory isak'olo mitondra azo matinany, ny mitondra charbonany, mitondra fatagna réchauffe-nazy parce que rozy io handoky transition. Zegny suite ny rano sy o jiaby moaly igny zagnambaranareo zegny. Masaky mamaly ro koa fa matra zegny. Là tsara mamoro naka noir sur blanc sur papier A4 boko naka fambarako ni anareo off magnaboaka lamba malotonareo amineny anareo off mbongy mampibongigna anareo samby anareo ni abongigny koa zara ni ara zay mahazo sujet mahazo document bakany ka zay nginy kelera koa. Zegny antony anao zao mandeha amin'ny province agnarany fo province misy caserne fa ao tsisy arme parce que arme jiaby Antananarivo andeha hanaovandreo raha io ary tsy vitany andeha hanaovandreo raha io firy masaky mivolagna anao ministre ny Foloalinda ministre armée défense et chef d'état-major kotsy nampanongenareo Antananarivo arma jiaby de province andeha hanaovanareo coup d'état io. Za ndraiky tsy mijery na nareo mono rajoelina na nareo androaka rajoelina io problème nareo fa naka vahoaka akaza tosegny aza latsadra vahoaka fa nareo tsy enkinisy nandatsany vahoaka io ndre havanareo ndre zanakanareo ndre vadinareo ndre havany vadinareo ndre havany babany mamanareo vahoaka tsy eniky nandatradra lioanareo donc aza latsadra vahoaka sezy tadiavinareo io ity vavo fa zehe eto zehe kajo zehe malahelo zehe empaka zehe tofoko zehe disaka on est fatigué amy raha tsy manjary ataonareo vahoaka nefa iky zay miala ka rehefa nagnano fagnadiovan-tegna anazy maximum reto membre ny gouvernement sy ny forongony reto za magnambaranao isan'andra madame Chevie Maïs anao ne ministre ny communication anao ministre ny culture asanao tsy heno koa misy olo voalohany bekogna antsoritigna amy lamboridy agnatin'ny fitondrany rajoelina jeudi farafara mikoko anao madame Maradona vola miranty. Bonsoir mon frère. Anao koa madame Maradona anao tegna asiandreo tsisy fautiny parce que anao tsisy personnalité no anao tsisy colonne vertébrale no
volagna ty losanao vola, andiana ty losanao mandeha, ataova teny losanao magnano, magnino tsy mandeha, magnino tsy mivola, magnino tsy magnano, fa anao nohony anao hitanao tsisy azonao mosy, anao tsisy personnalité nao madame vola miranty, anao loso magnaratsy fatao, tsy anao fa rehefa tonga amin'ny farany anao hibaby ratsy aminao madame ministre de communication. Diminy afako malibe journée mondiale ny démocratie, ino vavanao? Anao ne zao mbesan'olo amin'ny vavanao igny madame vola miranty, tsy hainao raha zegny. Hoe misy fahalalagna eto. 2 jours après nareo manambotr'olo, zay fahalalagna. Malalaka zegny. Zany zaha émission ino ankitsipo. Mialatsigny aminao ray aman-dreny. Zokila. Tintin, fa anao tsy ao mihitsy. Tegna tsy ao mihitsy anao Zokila Tintin. Zany za émission nao ankitsipo ndraiky Yves Richard igny. Non, Zokila Tintin. Malalaka nino? Malalaka nino a Madagasikara? Ino malalaka misy a Madagasikara? Hoe fa zay eto, wawawawa eto. Nagnino tsy ambelanareo miwawawawa karaha io vahoaka a Madagasikara? Ahitako fa malalaka ankitigna a Madagasikara. Ndenareo Tintin, ambararo olo toananareo, olo aroe mianatay, mampikorontagna nareo régiment raiky, mbola olo aroe fo. Nandeny ka inareo mercenaire ny TMH. Intsake 33 millions plus à 12 ko agnatiny. Anareo misolelaka amin'olo misisy fitondragna ty. Allo taoko hoe, allo taoko hoe 25 millions population koa nitsanga Zokila Tintin. Andrenao tsy masaky miboaka atrano. Parce que koa émission nareo ndraiky Yves Richard ndraiky président ny MS tsy haiko CMM zalazandrilahy igny. Non, Tintin. Anao no vola mpamakafaka. De igny zalahy volagna andesinao. Hoe fa za mahita fa malalaka eto. Malalaka nino? Apetrako aminao fagnontaniagna Zokila Tintin. Mba tiako valianao. Malalaka ve fagnondragnana Bois de Rose atao an'ity fitondragna ty? Malalaka ve ny famonoagna olo tao Kongo, i Kongo, ndraiky niany enquête tsy miboaka? Malalaka ve ny fagnondragnana ndraiky fangalarana kakazo palissandre nataony azovy député ny Tananarivo 2 ty, i boritra, vola boritra ty. Et en plus, papier en tête ny assemblée, nandeha nangalarany kakazo palissandre tamy faritra loatra, zegny ve ny malalaka? Est-ce que natao enquête ro olo regny, monsieur Tintin? Est-ce que ny sambory natao garde à vue, nalefa amy parquet, karaha reto zandrilahy reto, zandrivavy reto, olo regny, anao mivona fa malalaka, mifanao-kevitra. Fa rehefa vahoaka sambory, ampidirigna ary fanjakagna matsara atao fitsaragna. Rehefa vahoaka sambory gny avozonareo fa tsao korontagna ny tany, atao malaky ny enquête, apaningagna parquet. Fa niaty sy niary sy niaro, magnondragna volamena, mamadiky volamena, mivadiky bloc ny vy. Zegny malalaka. Aty tegna malalaka Tintin. Tegna malalaka Tintin. Ka nagnino tsy ambelanareo libre basy vahoaka mamadiky volamena ho vy? Nagnino tsy ambelanareo libre basy vahoaka magnondragna Bois de Rose? Vahoaka koa ne mba tia anakarene. Fa rehefa nareo zany voromanga, fa rehefa vahoaka vorondolo. Azafady Zoky Tintin zala. Azafady za tsara mpivolagna anao,
fa tellement zany tandregnanao maly volango zokilaky mananjary nazo ny virusny TGV koa sa nazo ny virusny mapara sa nihina loatra orange anaka nanjary voangisay mialatsiny zokilaty antain anao mpamakafaka tsy tokony karaha igny nitondrasanao izy tsy tokony karaha igny zokilaty antain malalaka ve atsika jiabona efa tsy haika andeha hipoisonner lalatina andeha fomandry anazy nampidiriny prison malalaka ve olo ny voneny ty fitondragna ty tamy 2009 malalaka ve ny arem-pirenena azovy amty fitondragna ty agnatin'ny membre ny gouvernement agnatin'ny membre parlementaire sy chef district tsy magnano affaire maloto malalaka zegny aminao fa rehefa zay vahoaka de ampidirigny ary mialatsiny aminao zokilaty antain démocratie c'est un mot qu'on peut dire à tout le monde mais tout le diable mivolagna démocratie fa à Madagascar tsisy démocratie mialatsiny aminao zoky tintin mialatsiny aminao zokila kofa karaha igny tondrasanao hoe fa anao mpamakafaka politique za placenao za fa nipetraka putain mankina mizahava atsika zao nefa mizaha visa D parce que visa A fa nandalo visa B fa nandalo visa C fa tsisy atsika zao mizaha visa D démolition totale zegny misy à Madagascar zegny nanaovako izy hoe visa D démolition totale à Madagascar toetsainareo zalahy mampalahelo malalaka zava raha mandalo zao Port Berger tsy haiko na hainao na tsy hainao zokilaty antain en tant que anao mpamakafaka fa za petraka andafy aty za me ino raha mandalo Port Berger zao ry vahoaka malagasy vazaha mila angala tany gasy un hectare à Port Berger aia ty Tsambalay Port Berger mitsangagna vahoaka ny Port Berger ndraiky banderole ny publie koa raha zegny ve ny malalaka anao zany ve ny démocratie nao vahoaka miaro ny taniny vahoaka miaro ny fanagnany pretigny gadregny samborigny zegny démocratie tantagny mialatsiny zokila tsy zegny ny atao hoe démocratie ny démocratie misy 8 grand principe nitononiko teto amy lendia mipodiko eto ndraiky agnatiny le 8 principe ny grand démocratie zokila tintin ny fahalalan'olom-pirenena miteny milahatra mitaky zondro ny fitakiagna zo amy filaharagna ane tsy midika magnongagna mpanjakagna fa koa fa misy raha tsy mety zay tsy maintsy mijotso lalabe fa firy taogno fitondragna ty io 16 ans 16 ans on prend le temps agnatiny 16 ans zegny firandembarany rajoela zay vahoaka nefa nio tsy sisy raha miova makorely avin'io nio tsy afaka nio misosoko mba alefa lavitra lefa makafakanao politika zokila tintin fa tsy ajour anao zala tegna ialako tsigno aminao zokila tsy ajour ny
fa makafakagna politika ataonao. Tompony fahefana ne mala ny vahoaky le peuple son roi. Atsika tsara agnatin'ny pays au royaume, atsika ne tsy agnatin'ny hoe au pays des aveugles les bornes sont rois. Non, on n'est pas dedans. Fa ela ny alatsika fitondragnany ampanjaka zegny. Ampanjaka ndraiky misy, ary mbola maro tanàna misy ampanjaka amitsika Madagasikara, fa atsika fa tsy miaigny amizegny, atsika fa miaigny am fahafagna, liberté. Bonjour anareo baka Antignana. Sokola Tintin. Akanga maro zokola tsy vakinamboa. Tondro araiky tsy mahazo ao. Mitabe tsy lany mamba. Zahava boka émission io. Zahava commentaire amin'ny émission io, ankitsipoy. Anao koa ny volagnin'olo jiaby anenao Tintin, ty mananjary azafady zokola, ko commentaire hitako taminazy igny to. Anao tegna nivangoen'olo volagna tsy fivolagna Tintin. Mialatsigny aminao, nalailo anao za zokola. Mba mpamakafaka politique karaza anao, fa nao fa deila tsy aminazy. Io marigny fitondragna azy io boka matoe jiaby nanjary zinzin. Heureusement agnaranao Tintin. Fa fitondragna zao ro matoe jiaby agnatin'ny fitondragna ty nanjary zinzin. Ke za tsy hitako ino problème amindreto conseiller reto nagnano asandrino, nagnano asandro koroe. 16 ans nareo tsy mitandregny volagna peuple. 16 ans nareo tsisy action ni réaction. Normal, roniny fidine am commune misy zay. Donc ko misy marary zay vahoaka, zay tsy maintsy mivantagna amindreo. Zay tsy maintsy mivola amindreo, oh! Réveillez-vous fa zay mijaly. Normal ro fo. Angarany fou Miss Députin Madagascar. On n'a pas de député Madagascar. On est des deux putains. Ils ont tous de la merde dans leur bouche. C'est ça qui a les députés de Madagascar. Mais à la tigné. Ils ont tous de la merde dans leur bouche. Les députés et les sénateurs. Tsisy raha lagnanareo mandany vola mbahoaka. Ny mamadiky palito zegny raha hainareo. Maro amindreo zo koa fa mivadiky palito e. Maro amindreo zo io fa mivadiky amy ravatomanga agny. C'est normal ravatomanga misy force. Même io Richard Ravalmana io nefa agny. Zegny tsy asakendreo re généraux officier reto mivolagna ty zandry kely colonel mipeko mampianatra miforme milisy ngay ravatomanga. Parce que ro dia fa agny. Tsotsena ro vahoaka karaha zegny. Radio zao ne kodona nandesin-drano e. Egny mihevaeva io fa tsisy force-ny. Fa nafodiny ravatomanga vavanazy. Ta gueule et ferme. Kidona nandesin-drano izy io. Egny mihevaeva iny. Anika sisa iny raha taony. Président, raha tsy important fiaignam-bahoaka. Andeha ataonao oeraoera.
ary andeha gnadora andalagnitry baka ny tany fagnariagna fako ny Tananarivo ary alarobia ary ary andeha diovy andeha tery parce que inga i père Pedro andeha pibiagna l'usine agnodigny fako énergie. Oh tanao zay nirana ambarako anareo baba nefan'olo raha ataony Rajoelina magnano copie tsy zanany affaire ny père Pedro agny zay nangagna l'usine i ramasy reto poubelle andalagnitry reto izy fa mila midriky koa fa baka atao efa baka aminazy ny créer le usine andeha anaovagna raha io am père Pedro ny mamoro tsy hainao Rajoelina anao tsy mahay mamoro nde vision zegny mbola vision n'olo izy nalenao boko namboarinao baka atao efa anao topin'le vision tsy anao matoa raha io tsy vitanao tagnatin'ny 16 ans matoa raha io tsy voatsangagna anao tagnatin'ny 16 ans raha tsy ninao proposition tsy abonazonao ko tsy ninao Rajoelina anao raha magnakopiny babany nefan'olo anao zao ne magnano akoma ino fangalagna fotoka magneno koa ne raha ataonao zao Rajoelina fagnodian-draha. Walaikum salam. Akorinareo la réunion. Anao ty donc fa tsy mbo andro mboboaka koa fa nanjary vadiny arabo koa anao ty ora ngoko. Zegny raha misy. Anao babany nefan'olo magnano copie tsy zanakanao anao boko amizay magnano fangalagna fotoka magnena koa Rajoelina raha tsy niangovinao tsy visionao tsy kabesonao anao magnasary magnano Rajoelina baka ty angala trophée de l'année l'homme de l'année quelle era koa anao l'homme de l'année zegny ny calculinanzy io raha ataon'ny père Pedro ry dirany anao le raiky mandeha mivavaka dimanche tineny mangalatra koa zegny raha hainao Rajoelina fa nisangavy ataotsika jardin andalagnitry rehefa adoseto ny fako diovy zay tsy mitady jardin zay mitady velotegna vola pesos midika am posone amilomane vady amanjanakane hitadiavane hoaviny zanakane karaha ataonao nangala 8 cm nandefa zanakanao mipetraka andafy baka gnandiadiavanao vahoaka malagasy karaha zay koa raha mba tianay atao fa zay tsy andendiandia vahoaka karahanao zay tsy andendia razagna vala malagasy karahanao za tsy hitako iny razagna vazanao anao mazanaka zafizafy Napoléon sa anao taranaka ny De Gaulle ao anao la famille Gaulois nde olo jiaby tongonoko aminao zay tsy hainao aby Rajoelina karakory histoire n'olo zay histoire de Gaulois zegny tsy hainy Napoléon zegny regny misofiny fa tsy hainy ry Louis XIV zegny ry Louis XV zegny ça sert à rien de volagna zegny aminao jardin zay miasa aloha jardin zay koa misy jardin agnaty tragnonay zay vahoaka malagasy zay misy jardin za koa mampizahanao jardin naka eto Rajoelina misy agnomby ambesa mpizako anao Rajoelina za mampizahanao jardin aminaka eto misy agnomby boko agnomby aminaka eto mandiniky ro koa voky aia maroy mbesa ba fa losy maroy io tanao jardin aminakay be tanao ambany ary mitsabo ambany jiaby aminakay to place misy za eto bon omby reo fa nidrika amin'ny ferme ary tanao ro ry am fasy aby ry za vari Rajoelina fa tsy vahoaka andeha kadalenao resaka jardin tsy haiko resaka nino andalagnitra andeha atao jardin
pandabroty zegny tsy important vahoaka ameza asa vahoaka atsangana loziny fa zay tsy andeha andeha agnano jardin zegny baka raha heno koa tsy mampitsinjaka olo agnano jardin avy aminaka ito anao rajena mpizako anao jardin naka mety agnanaovagna baly populaire fa tsy hoe laisse le président prend son temps 16 ans anao nangala temps navandy amy vahoaka 16 ans tsisy raha nafoaka anao nde loziny bonbon siramamy gasy tsy voatsanganao ary laisse le président prend son temps izy mbo andala mbo manomboko nino 2009 anao navy teo nisy raha nataonao prends son temps laisse président prend son temps dadilainareo sy avy mangala temps ampasagna igny punaise nato vahoaky laza ratsiko nandesinareo e 2 mois tsisy raha regninao koa tsy fatiny jeune niala fatiny jeune 2 mois halatra tany fasandrazagnan'olo ravagninareo tany masin'olo diadiavinareo 2 mois halajaza zo 2 mois tragnomé zegny fo raha regninao tragnomé nomaly taminay tambarobe za koa tsy diso fagnitelo may koa bongony loscomba nomoaly fa nay koa bongony loscomba nomoaly alahelony tany mamango anareo volanko aminareo isan'andro alahelony tany prends ton temps 16 ans anao tsisy temps tsisy raha nataonao ke niananao prends ton temps pour prendre le 3e mandat va te faire foutre igny koa le draba CV maïs ministre en communication kapoka morabalatsaka mikapokapoka blablabla zegny karaha ty tanareo tavoangy plastique ty karaha zegny ataony ministre en communication salut nareo glorieuse basy zay zala vandy fora aia pisiny aomby valebaka za aia pisiny aomby aia drone andeha agnaraka dahalo agny atsimo amy lagoroty agny fagnasitrianareo omby ao za teto nagnambaranareo avieny ro tsy midriky agnatin'io lagoroty atsimo io tany fagnasitriagna omby fangalaragna omby ao parce que un général io olondro o misy lojininy vola ambarako anareo ampodiko aminareo fandehandro dahalo io misy général io patron bendro io zegny miaraka miasa reto dahalo agnabo latabra reto gouvernement reto ino raha mandalo ambarako anareo izala général ty pitantagna vola ao milliards et des milliards agnatin'io lagoroty atsimo io ça fait magniraka reto dahalo reto ino contrat plus que anao mitondra omby maro baka agny nidriky agnaty lagoroty plus que anao mahazo pesosy donc quantité ny raha andesinao midriky ao sominy pesosy amiagnanao fa condition anao tsy mahazo miala ao anao koa fa nidriky membre adhésion amin'ny raha io ao carrière anao tsisy bismillah maty kopinda ao anao ndre fatinao tsy hitany avanao
zegny raha misy ai amizay le drone anao asitsika drone manaraka ny talo amreny 4x4 mavita mandeha ndrano mandeha gn'abonibongo tampoko zagny bakato 4x4 ny UNICEF ndraiky PNUD navy sady mandeha ndrano mandeha tanity io ma 4x4 mandeha ndrano mandeha tanity magnaraka dalo agnaty ala rajoely tsy zay vantaranao teto ambaranao zay magnadigna zay tsy loko agnaty rano fa zay loko antanety mémoire zay misy zay tsy draba karanao tsisy raha hainareo ko tsy manambotro maarrestation olo accusation olo non attends anareo fa foire anareo dika foire zegny karaha blon tsy misery mandeha dawara igny fa foire rangolo be mahateraka anareo agnatin'ny fitondragna io ziska anareo mitondra fitondragna io anareo fa foire vadiky lakoty atsika zo ne problème karaha ty koa ne anareo lakoty koa ne tsisy jery aminany io ialako tsigny ialako fondro za miegny ndraiky nareo za miaro tsy hoe za miaro anareo fa za magnambara anareo raha misy fa anareo mihitsy ny gogo donto za ava Tananarivo maro raha miseho Tananarivo vahoaka mitsanga maro halitra tany ataondroa Tananarivo vahoaka mitsanga mitandregny président s'en fout tsy mitandregny président il s'en fout fa tandro tsy amiandro laniera firy hectare tadritarareo tsy amiandro akory tsy njano tsy njano autoroute natao rajoela forcé ndraiky niany vola aby reo tsy mikorontagna ro aby reo miala tsy miala fondro tsy mamao fotany mandry za ro havatsika ray aman-drenitsika naty zanaka tamin'ny anniversaire igny tsy nikambagna ro zao nagna fitoriagna mitambatra ro ndray tsy nikinandresy fa sabo ro tsy hipetraka Ambotsy Manjaka andeha agnanovagna nouvelle ville tsy nitsangagna vahoaka ny Ambotsy Manjaka nandesiny Eric Bogos tsy niala tary fanjakagna io zao nandeha fitatra tany hafa nouvelle ville io tsy mety vita parce que tsy vision rajoela le nouvelle ville akory andriagno nareo agnaby fasy tsy idenany fa izy mangala ran'olo mody tefitefeny ary izy boko mivolagna atsika agnaraha karaha zegny rajoely manandeha l'école nino l'école nino mbo antaniakony izy ino ma l'école nataony DJ scratch zegny raha heny izy boko daba mitsinjaka za tsy enkineta NGD sady tsy mahay mirany tsy mahay mitsinjaka ary izy DJ disque jockey nino disque jockey mandafy tanindrazana mandrava tanin'olo ino amizay raha misy zava ro Tananarivo anareo tsy tia Tananarivo fa ro misy jery ro miray ina anareo mihevitry koa tsy Tananarivo Madagasikara tsy fa lafo jiaby fa anareo tsy mahay miaraka amin'olo zay problème tsika côtier vantara tsinjaka mastay fagnolagna fangalabady fangala zanaka vady zanaka ny asisa zegny raha hetsika côtier fagnasasaha amy Facebook zegny raha hetsika côtier fa oeke iaro fanagnatsika ny dirany dahalo reto tembo e côtier ko hitanao itsangagna amizegny ke ko tognotognony tao amane jiaby teto ide jiaby namenanao teto côtier fa ravagna fitondragna io fa hela tsika côtier ne maromaro ny ampivoan-tany atsika côtier maromaro ny ampivoan-tany fa tsika gogo tsisy jery tsika fitombena parce que agny atsika mamangy kawitry tsika boko amizay
Zay mitsaly zay ty zegny hoe tsara nareo mijaly fa nareo mampijaly tegna nareo. Nino raha tsy anagnatsika côté? Nino raha tsy anagnatsika côté? Fa tsika mitady jaly amin'igny tsika. Tananarivo tanareo mitady jaly. Ro tsisy raha fa ro miaro tanànandreo. Zahavany moaly raha nandalo io. Ro jiaby nitsangana. Gasikara nagnano annonce. Félicitations Zandry la Gasikara. Député jiaby nagnano annonce. Ndresala ny fagnay. Nahita le zalahy amin'ny tsy haiko zina mbola hoe nafatsao nafadosindreo fa i Soli mba nagnano hoe tsy nankasitraka le fisamboragna olo. Nefa ny Soli olon'ny président Rajoelina. Izy mbo agnisany tsy nankasitraka fanamboragna olo. Fa tsika côté nagnano ino? Mitsakaraka Dada Bazary, mitsakaraka Tonton Monet, mitsakaraka Rino Maragnitra Many. Avy amizay Rajoelina mandroboka anareo romboana dala fa lefoka mandeha magnano kawitry vodinareo. Nefa mivadinareo tsy ataonareo kawitry. Mais attends, vous êtes malade. Vous êtes malade. Zay tiende fantirandreo koa tanànanay. Ro navy eo taratasy tsy anay boka eo. Parce que nareo tsisy jiro. Tany malima oregnandreo angady. Zava ro zio boka. Tsy nitsangana fanjakagna ny Tananarivo jiaby hoe tady solution malaky ty rano ndraiky motro ty fa atsika. Atsika inino raha ataotsika? Andeha festival misy festival zay Ambilobe. Andeha festival misy festival ny Somarozy. Misy festival ny tomaty zay. Andeha festival ny triatria. O nareo jiaby matriatriaka ao. Pitraof. Bravo. Anaka koa fa tsy mamango aminaka priatiko nema nareo fa oaka. Parce que olo fogna tsisy jery tsy mamango amizoko be. Afa miagna solution. Efa volagnina nareo. Zava volaniko Port Berger. Atsambala. Hely nosy be io. Port Berger io. Tsambala zay koa tanàna hely. Tsotsy nareo. Nitsangana vahoaka jiaby amin'ny tanàna io. Banderole. Na hodidiny tanàna hoe tanàna ne tsy amene vazaha. Izy publie koa zava boka amin'ny mur anakao. Fa atsika. Pasindava ampidirigna aretigny fasiky menta. Manginy karaha ko von Barky. Ao encore voatsoha. Voemary baka fa nanjary kapitaly ny Fasimenty. Aretigny famparitaka. Anao boka mandeha l'hôpital ny Voemary tampoko regninao tsy haiko fa mikoaka. Olobe fa masaka tratra. Atsika iofa. Ataova amin'ny Tananarivo any baka hitandreo izy. Na ino tsy ataondreo Tananarivo any parce que tsy sakindreo Tananarivo. Tananarivo tsy raha hitokika amindreo karaha nareo. Zava atsika. Tanàna atsika azala. Za magnotany atsika jiaby mba valianareo koa za. DCAN nisy ata quarantaine pompier. Niala DCAN quarantaine pompier io mbola atao mbola niasa. Nidriky sekireny. Atsika zio. Heureusement Zoukla Jean-Luc Javos Jara napidriky pompier navy amitsika io. Fa koa tsigny atsika digoto hoe tsisy pompier tramotsika mbo ravagna anay. Miala tsigny tsy hoe za mamparary fo namako rahalako anabaviko ray aman-dreny havagna tamananjary. Fa koa tsy pompier napidiriny Zoukla Jean-Luc Javos Jara igny. Diego io fa nanjary Sandra koa ni. Ary mbo avy zegny izo. Fotony pompier tsisy rano ke. Andeha angala rano ema pompier. Le tanazy andeha angala rano agny. Antagnavo agny izy mipody ravagna tanàna. Andeha angala rano izy.
Sakaty namaiky fa meky. Aia tany angalany rano. Pompier araiky. Grande ville, province, pompier araiky. Zara mampidimy, koa misy. Mampalahelo. Zegny raha tokony important ataon'ny fanjakagna pompier par province et par district et commune. Non, nde gnamboatra jardin. Fa andindreo zay président tao fa jardin. Boko mandeha amy jardin onzay mifanolakolagna ao amizay. Fanolagnan-jaza nareo boko lany fagnay. Zava zao Tananarivo mihetsiky mirikarika ro le 25 septembre. Tian'ny fanjakagna tsy tian'ny fanjakagna Tananarivo ray vohitra hitsanga. Atsika côté za tseniky naregny côté ny volagna 25 septembre io koa tsy zay eto. Za tseniky ndray député tsika tseniky nisy ny vola. Zegny naviako ny volana ialako tsika. Les députés à Madagascar, ils ont de la merde dans leur bouche. Ils s'en foutent. Les peuples. Tamkouring no député, andengambotra WC. Angambotra WC nde rano tsisy. Ole kizy mangambotra raha hitaritagna rano. Non. Ino raha nambarany bora réglazy atsika tadio goto. Fa nahazo motera, fa mangamboatra zao ny elek, fa navy pièce. Pièce mbola ie, mbola Chine sa mbola Congo. Bora réglazy agnontaniako. Andefa zanaka atsika andeha antra Maurice, andeha aia, mbambarazy eko zay tsy nahita le quantité mpianatra nandeha. Anareo sa mare bora réglazy ny volagna, le nareo tsy asiany blé na eau de javel fe, parce que izy fa hainy. Amra vatomanga. Jocelyne baka fa ela izy tsy nijery anaro. Diego tanànanany, izy tombo teo, fa io tsy tanànanany. Tanàna Jocelyne faratsio ndraiky Voemaro, reniny teraky izy Voemaro, babany teraky izy faratsio, ro jamby Lalatina, Henriette Rakotondraza fa tanàna raiky faratsio. Normal izy tsy mijery anaro Diego. Ils s'en foutent. Voilà stade naro no andro mivady. Stade amizay ry. Tsy ampy mesure. Est-ce que misy audit natao amindreo naodigny volam-bahoaka amy stade io? Soi-disant stade manara-penitra. Quel manara-penitra? Jiaby zay. Boko amizay naro amy sinady volagny nefa regny membre di syndicat naro tsy haiko administrateur civil apetraka naro magneraka Madagascar regny, ce sont des bande de pesos naro meloko. Bambaraza aia antam misy préfet de police na administrateur civil à Madagascar ke miasa ara-dalagna. Ambaraza président syndicat ni sinady volanko zegny. Ambaraza aia même anao io président sinady io agnatin'ny raha zegny. Ben oui, atsika tsisy jeriky. Normal rajoela magnambaratsika zany andeha nianatra vando izy. Mba avandesany amitsika. Atsika zao vandesany. Tout le temps tsika vandesany. Merci président. Atsika côté tsisy jeriny. Zava, est-ce que nareo ndraiky neta rajoela namory olo Tananarivo? Bambaraza baka. Est-ce que nareo nahita rajoela nagnano inauguration fitokanagna raha Tananarivo ke namory olo? Est-ce que nareo nahita rajoela nitokagna lalagna 8 km faux autoroute tary namory olo? Fa zy koa tamitsika ta côté tany. Wow! Tam de toriko nda. Fanjava raiky tsy agnanaovagna raha io publicité fa.
eo ambany fianinana ny président république de otokanagna ny RN6 ho avy président ny premier ministre ny panina ny vice igny atsika jiaby igny amizay ondro mi camion mamono atsika milalagna atsika roso misy festival zegny hoe antany zegny hoe misy festival zegny hoe igny atsika mandeha adigna atsika jalitsika la rentrée ntsaiky zao eto za mitodika ny fampianarana ministre ny fampianarana ndraiky ministre ny communication mbadininareo mafafotoagna zao io la rentrée ntsaiky za tsy contre les artistes fa asiava limite le raha fa tsy zao la rentrée tsy haiko zao ne midriky septembre octobre ro misy examen décembre ro misy vacances de Toussaint novembre pody mianatra ro décembre ro misy vacances examen firy zay mandra-paviany décembre entre temps non ministre ny fampianarana tsisy jery foagna ministre en communication mahigny mevagnaty non mandefa festival partout za tsy contre artiste tsy koa ataonaro contre artiste koa zoko be non matoa za mitandreny la musique za ty artiste fa tsy kila la musique tandrignesany zoko be za la musique koa fa tsy mivolagna aminaka za tsy mitandregny tsy le instrument igny tandrignesako fa parole fa tsy zegny tsy ampy fanjava firy tsy ampy fanjava firy atsika nagnasomaro nandeha sorogno nandeha tsakotsako nandeha tomaty nandeha triatria zo koa ndeha gnany raha hafa koa ambanja mialatsi deux jours andeha to ambanja mialatsi aminao ministre ny fampianarana ndraiky ministre ny communication mba limitiavanareo raha io mba ataova ny période ny vacances za nagnambaranareo teto tsisy tany be spectacle ary mahazo olo maro dans le monde mandilitra Europe tanareo io stade ny Wimbledon io maventy za fa nandeha io za ny za UB40 teo tellement za mitia reggae za mivola mba misy olo tavela amy tanàna ty agny volanko plein flac andra vacances zegny olo mipetraka en France même mipetraka Europe mahe festival La Rochelle été andra vacances za nandeha tany teo vacances teo feno olo fa nitsika zala potegny fiagnam-bahoaka potegny fianaram-bahoaka tsisy raha tsy potehnareo nanjara ataonareo velotegna tsisy raha tsy atao festival ary tiany grave za tsy contre volaniko tsoko ndeha ataonareo azoko be fa nidriky amin'io koa non za mitsinjo reto katita kely bitiky reto ary anareo koa miza raha ataonareo io tsy haiky madiniky aneny maro agnatiny io koa ry tonton ry dada ry mama ry papi ry mamami ro tsy mijery io fa le tsy haiky madiniky katita kely ny maro midriky agnatiny raha ataonareo io eske nareo mba mandiniky ho avy ny reto zandry reto ary zao ne problème izo marigny lamba midokany samby amy tiany za tsy fa matra fa aza robatiny le madiniky mbola mianatra izo ndray hoe azoko nataony weekend non tsy hainy question bonsoir anaty tsy izy ataonareo weekend ndraiky tsy weekend ny question weekend zegny mba tandro tsy haiko reo magna révision an-tragno weekend zegny mba tandro tsy haiko reo mba mipetraka amy babandreo ndraiky mamandreo an-tragno
Weekend zay mba la famille mivorivory fagnatognatogno. Fa tsy anareo ndeha hagnano spectacle isaka weekend. Anareo mety spectacle. Magnontania za koa. Ambaraza masaka eo volagna eto. Atsika côté mitaniako. Zahavy Antananarivo atsika mikoragna zao. Anareo mariagna amin'ny spectacle. Spectacle anjovy mandeha. Artiste baka Lakote. Artiste baka Lakote. Fa koa artiste Antananarivo. Ro tsy hitanao magnano spectacle zao. Parce que ro misy jiry. Zahavy Zoky Larosy. Navy la rentrée izy nipody nandeha nitsabo izy. Da za io mandeha ngala feliky ndraiky dongolo aminazy agny ro Zoky Larosy. Amboara wasandra kolinaka, feliky ndraiky dongolonaka, ndraiky pomme de terre naka. Izy nipody nandeha nitsabo. Veri-tegna anazy ampy. Fa atsika côté, vraiment atsika ne mandrora Matsilagny e. Atsika tompo mamono atsika tompo koa mitritry. Yareta. Sanatreny vava, sanatreny vola. Atsika koa magnano ambony vorovoro zegny. Koa mataony ambony vorovoro. Tsisy raha tapaka, tsisy décision poko, o amizay fagnoro-body eo, samby rava. Zay boka ataony ambony vorovory. Tsisy raha tapaka fagnoro-body samby rava. Nefa, kiakandra. Normal amizay ro boka agny avy mandiandia tantsika, avy mangalatra rahatsika, avy mangala rahatsika, parce que atsika tsisy jery. Atsika tsy mahay miray ina. Izy volanko aminareo zegny. Zaravoravo. Olo agny. Amy tany volanko aminareo Atsambalay agny. Agny, Port Berger agny kaiky za marandregny. Azoko be zay. Magnontania reo boka anareo. Volanko il faut nareo mitsangana. Il faut nareo mitsangana. Abokoa kazampody afa. Ro nagnano banderole, ro nagnano nino. Izy publieko aminareo. Za tsy tragno jery. Wala za tsy lapany fagnahy. Fa nohony mahagasy. Ray sy reny za même za métis. Mba diny anareo amizay volagna Zoky be ty. Koa tologno nandalo ta Madagasikara teo. Afany 47 ndraiky ny 58 tsy nataoko. Fa izy koa tolona nanomboky 72, 82, 91, 2002, 2009. Mba ny participe Zoky be. Mba ny participe Zoky be. Nitatareko taminareo teto. Koa dia be 91 nandeha Ambotsiroatra. Premier rang regny ry tompoko la Ray Amandreny Zafy Albert, ry Andriamandrato Richard, les grosses têtes. Juste afarany président Zafy teo za. Misy manafo garde du corps zay mariny izy teo. Juste afarany azy teo za. Za tafarany teo. Fotony zany tsinjo hoe hagnakory ny amareny zanako, ny zafiko, ny havako, ny asidiko. Za koa tsy hitsangana. Zegny tsy agnaty lohatsika fa festival adrako. Ary misy lamba zay drako za mila andeha gnafatra vola amy copain-nakazy. Dada, amy dada bazary. Andeha festival ko misy lamba zay tiako ary amin'ny fidalia ary andeha napaka lamba. Moi. Nareo naregny borzany andeha napaka lamba amy Fabiola. Andeha festival. Non. Parata hely azondro igny. Akatsindro. Za gnambaranareo raha raiky. Tamizany asa tamy faritany. Tsy haiko manafo ina mbola mandafo mangidy eo. Misy manafo zay mpandafo mangidy amy faritany io. Diego io. Marandregny izy avy. Mangidy mafana. Après-midi izy mandalo. Ndraiky mangidy amy Sinany igny. Tandra raiky izy navy ny zaza. Marandregny. Karakory Zoky be izy karakory. Zaho izy mila koragna aminao izy. Bon, bolanko asivile mangidy aloha. Izy aminao sady mitondra mangidy izy andeha koragna aminaka. Zao Zoky be izy. Androany anao izy mba tsy manefa mangidy fa maro loatra mangidy fenao zay. Ay,
volanko ty velo tegnanao volanko ala volanao tsy nety nalainy nampidiriko mifosina ny forcé nao azoko be o izy fa zao izy mila agnamboatra taratasy tomobily bon taratasy tomobily njovy tianeo izy mba kely sisa hazo tamile mangidy mba vitanagna tomobily de mba nahazo pandafo mangidy izy sprinter tsy hoe sprinter coupé na tsy haiko nini fa sprinter mitsangagna mahitsy izy mpandafo mangidy teo tamy faritany teo magnontania olo tamy fotoagna zegny zay niasa teo nareo koa fa matra zegny za nangalasia za nipetraka zany za dossier nazy raha ty volanko karaha aminao ka ny anakany io izy io ole ro volanko sérieux moa kabarty hay tso anao magnano affaire amy papien'olo e non izy nakao izy ho avy eo mihitsy le izy rehefa kelikely eo mba tiako izy anao midriky agnatiny ao mba mijery mba magnano toro kely tanao toetsaigny mibory zany mbo avy eo izy mba tiako anao izy midriky agnatiny ao andesiko magnano toro elo izy fa taratasy tomobily rangamba ataovy izy tsy nagnamia ndray 1 centime abokoa za tsy mangala bon zany andeha tamy service matriculation tamizegny mialatsiny miala fondro za koa manonona agnarana Patrice Horace directeur ny service matriculation to agnontanianareo Patrice Horace koa tsaroany raha lainy Horace Gassin ndraiky Horace Constance da volanko atsika andeha amin'ny Patrice zay navy to karakôry directeur zalahy ty volanko mila agnamboatra papier tomobily nany miragna raha volanko tamin'ia io tantany tary raha nivolaigny Patrice sao de manao affaire na papier tomobily an'olo anao naka io directeur bon podiana anao après-midi o Patrice izy loha sy mandafo mangidinany magneraka diegoy 2h30 zay fa teo izy navy zay jiaby mipetraka antany teo nizarany mangidy gratuit izy navy baka ndreo tagny isan'andro izy mandeha vity mivarotro mangidy amy faritany izy navy après-midi ny andron'io izy andeha andafo mangidy miondragna sprinter anazy jery misy sérieux raha mbarako anareo zegny Patrice Horace agnontania sily amin'ny faritany ao tsy haiko izy na mbola miasa na fa retraite agnontania Sylvie raha nisy tary mpandafo mangidy izy amizay baka baka ambato lampiny Antsirabe baka ambato lampiny Antsirabe koa tsika côté zay kelera koa za andeha andafo mangidy tety lalagna atsika magnano fiaignano ankodavitry zegny problème tsika côté tsy tia hevoko tsy tia maloto angofo tsy tia foloka angofo tsy tia mantsigny fagneva fa mila reraiky alhamdulillah nagnary latsako raha io bako ndefasa vola koa zay efa zay atso zegny raha misy anareo betibetiky ane sambatra zay koa volaniko aminareo anareo betibetiky anareo sambatra fotony nareo egny ndraiky raha hely igny zay koa zala vovo ato fa maly zay koa zala fulany ndraiky ato karaha misy zegny hoe jery loso ialako tsigny raha misy marigny raha mbarako zegny amitsika côté eto boka za magnano pariage aminareo komba misy faritany district commune Itsanga amy 25 septembre koa tsy Tananarivo aboko nareo lany fagnay hoe Tananarivo fo amboary be oui député ndreo mitsanga conseiller ndreo mitsanga fa nitsika nino mandafy tanindrazana atsika samby atsika koa fa moly faty nareo tokizany raha vatomanga reto ma tsisy jery izy izy nareo mpiadiviny ary izy mangala taninareo mbadika raha misy asakatia zo io za fa sakatia zo io
todika amin'ny vahoaka ny Sakatia za. Raha reka ambarako anareo vahoaka ny Sakatia. Taninakary, tandrazanakary, raha reka ambarako anareo vahoaka ny Sakatia. Fa anareo kaza magnano hypocrite eto. Na nareo agnamia Varavatomanga tanànanareo nareo mialao, na nareo mitsangana magnanaova karaha ataonareo Paul Berger ty aboa banderole nareo. Firaka io tsenike za mivolagna vahoaka ny Sakatia. Parce que za fa maregny anareo fa maro aminareo mivadiky. Mila ngamia Green Madagascar Line tanàna io. Anareo tsisy jery. Anareo foagna adignanareo dadilahinareo dadinareo milevigny eo afasika io. Niananareo ndenga mia gratuite tanareo. Vous êtes malade. Pandabruti Sakatia zafady anareo. Zegny raha misy io. Za teto fa mivola aminareo. Fa nandeha la clé ambadiky entre Zaira ndraiky azovy ty Danaeux mipasy amin'ny Ravatomanga. Non, Sakatia. Dépense-nareo nagnano raha nareo jiaby ao. Ravatomanga avy pour rien. Angala raha nareo tsy naheviky tsy nagnino. Dadilahinareo ny kolokolo teo, niasa teo, tany masiny. Ke za mivolagna aminareo vahoaka ny Sakatia. Hypocrite nareo iala. Anareo koa fa tsy ary taninareo, zay manginy koa. Zay ne tsy moaka, fa nareo very tanindrazana. Zegny raha misy Sakatia zao. Mizara roe ro. Ke tiako anareo nandeha nanonga Antananarivo io. Tiako association ni Anjava Sakatia, tiako ino société civile, tiako azovy. Modia rova taninareo fa ro tsy aro anareo. Tsisy jery aby reto. Zahava raha mandalo zao io. Ho an'izay mahay Mardoka amin'ny ery. Après mbalafary io. Anao meta bengalo natsanga Ravatomanga ao. Isaka bengalo misy pisiny. Nino amizay raha mandalo. Tsy mahazo mantsinitsiny zegny ro vahoaka io fa mampijaly client. Besta o memen. Za mitanina za tsy mahazo mantsinitsiny. Parce que client no navy. Tany tsy tanin'ny babanao wala tsy tanin'ny reninao. Oh. Écologie. Après mbalafary ho an'izay mahay Mardoka. Alona entre mbalafary alona no azo parc Andokobe. Oh, ndo mizaho ba. Écologie mitsangao. Atsika igny kadalendro aria Sakatia ro ambadika ato ro mananga. Tanareo tsy fisiany jeritsika zay. Tanareo tsy fisiany jeritsika zay. Nagnitsy alendro ny Matasoa. Nagnitsy alendro Titiva. Nagnitsy alendro Ndakiba. Nagnitsy amboarindro Anosy. Ikopa, Sisaona. Fa magnino ro mandeha tsika. Parce que tsika tsisy jery. Kadalendro mikawitry. Ndraiky sambelatra. Vanga lamba voa zegny na avy zay lamba voa tsika zay mila mitsena président fa izy avy. Mantiana. Pourquoi ça? Anna, za zao marigny côté mitete asasa eko. Asasa eko na ro côté ko reko mitete jusqu'à le 25 septembre. Ndrezay foati. Noho zay malahelo anareo. Noho zay matsapa fa tanindrazana nefa potegny. Zay zo hitsanga amle 4 octobre. Place de la République, Paris. À 14 h. Métro République.
nefa zay firy kilometra 12 000 kilometra mela Madagasikara zay mbola mavita miaro tanàna any tsy mila présence nene Madagasikara io za teto nagnamenareo le plus simple la solution miady amy gendarme ndraiky police cocktail molotov point par tsisy raha vozony maramila police raha zegny ko Madagasikara cocktail molotov io nandesiny niady tamy 72 nagnoro io lapantanàna Antananarivo tam'izany andro sanao apôstôly io nandesiny niady tamy 82 nagnoro tragno Sobano izy io nanjary banque io cocktail molotov pourquoi anareo tsy mavita magnano zegny niany anareo boko mihevitry fa misy tany andehanany zanaka anareo zafinareo taranaka marais l'école tsy anagnanareo diplôme tsy amposo tandrazagna loso andeha ianareo bory zany tsy agnano anareo karibo an-tragno ro miarondro ny zanaka zafindro marais fa anareo atsika ro andeha gnanino atsika boka io andeha ngala lakoaky andeha lefa mayotte nde mayotte fa empaka atsika koa angala nino angala sambo andeha Maurice sa andeha La Réunion mba mandinitsika za laboko mandinia c'est le moment za varô volako député ndro jiaby mitsanga anao maregny député lakoty mivolagna hoe fa tsy nety nataony fanjakagna nanamboaragna baba ndraiky Clémence non député Antananarivo jiaby mitsanga conseiller Antananarivo jiaby mitsanga jusqu'à Antsirabe jusqu'à Lakaloatra Mbatondrazaka fa ntsika nino aienta misy ka oitry vody mampalahelo le toetsaigny tegna mampalahelo normal atsika kadaleny rajoel parce que izy nianatra vandy andeha agnavandesagna atsika angalagna fanagnana atsika atsika amizay gaga mampalahelo za simple volanko aminareo mamboatra cocktail molotov tsy mila l'école no mangala bouteille verre asianao fasikely tonanao izy essence tsy tsemanao chiffon agnatiny ao lohany hely retinao trekinao nde nareo fa mety magnano esainy agnaty lakoronareo karakory ataony cocktail molotov mandrehitry olo anareo dia koa misy député anareo misy députain zay Ambaribe misy député zay misy députain Diana misy député Diana misy députain Sava misy député Sava misy députain donc tsisy azovy zao député mba regninareo mivolagna amitsika varatra agny ni Diana ni Sava mba azovy tongona aminaka baka za baka tsy mahay mba azovy tsisy parce que pesos mampalahelo tegna mampalahelo ke za mampitsangagna atsika jiaby zay mivolagna eto ane zay tsy lapanjery zay tsy tragnony fagnahy fa noho ny tanindrazagna raha managna zay mba mahinakinaka hoe zay niala tagny mbola madiniky ary mbola navita niaro tanàna anareo navitafara tojo izy mbola tsara mbola niadagnanareo mba karakory amizay ho avy ny zanaka atsika zegny question petrako amitsika jiaby kotie io anao na baka Toliara anao na baka zava ro Toliara mba ataoko io
ambilaro maty volagnindreo tsy karaha tanànandreo legna fa tsika ndraiky ambila tanànatsika len'olo anareo mpitsindrandreo maste tsy karaha nareo iavy tanànanareo zegny ne misy amitsika côtier zegny misy amitsika côtier mampalahelo le jeritsika atsika le raiky vraiment hypocrite. On est des hypocrites côtier diable volango zegny. Azalahy 16 ans tsika navandesany atsika tsy mety misy jery 16 ans on va prendre du temps, laisse prendre du temps président, laisse prendre du temps les fanjakana 16 ans temps io tsy mety avy. Nefany atsika koa vandesany zanakatsika vangovangoetsika kibe zanakatsika fa ty olo makadala atsika mangala tanitsika mangala rahatsika atsika manginy dans ce cas là zanakatsika koa fa mavandy amitsika mbila koa samby mavandy baka tsy marigny aminakahy zegny zafady zanakatsika koa mavandy tsy sasarazana tsy atao tsy zanakatsika baka mipapany tsy manjary maty ty de ny vara maty ty nefa ntsaiky mavandy fa ty olobe mavandy amitsika 16 ans atsika sipozy ho anty mahory ma izy non tsy marigny aminakahy zafady tegna tsy marigny aminakahy. Zava Diego za baka fa tsy mivolagna ambary be zay ny moaly fandrehitry motro ambary vato fandrehitry motro koa ny moaly tsy haiko nindra nandalo tao igny fondrazana donc tsy haiko fa Diego zala 2 3 4 jours tsisy motro rango téléphone jiaby midécharge power bank fa tsy misarge coup circuit amizay mandeha tragno jiaby me pompier tsisy rano pompier araiky atsika manginy fo nareo neteteky volanko vahoakany Diego mandrefo ndo magnano ka huitra amin'ny ino agnarandraha ry za boka tsy teo taxi be ne ravoravo anareo kajo 4h 5h 6h marandray izy mandry parce que hainy hoe misy bénéfice nany zay lera nazo fa izy mikonty gourso pitiso alhamdulillah io izy mandeha banque izy magnatriky volanany fa nareo adako za ziny nda kajo mbola lavitra ngamba ndre volany bajaj amizay tsisy andeha hodiagna parce que mamelogno taxi be teteky nareo mbo taxi hely ah oui raha marigny ambarako anareo zegny teteky nareo mbo taxi hely zay ty agnisan'ny soma koa disco zegny tamin'ny andrany disco Diego teo zay ty agnisan'ny soma zegny ny boko nena sisine zegny soma izy zay mandeha disco 21h zay manomboka amy disco flash ambany agny anontania baka nareo namany aby regny ry papi monibo ry toto ry jaki jiaby fa presque andafy baka papi izy mbola agny toto mbola agny anontania regny baka zay tropony zanakatsaina teo jiaby zay mandeha disco manomboka agny ambany amy flash agny 11h minuit zay manonga nouvel hôtel minuit de 1h 2h zay manonga 5 zay miala io zay mandeha trop paradis du nord zay mamondy izy parce que amitsena alhamdulillah zay vita disco fa zay nianatra zay niary tanàna ary zay nitsanga sérieux ambarako anareo zegny vita vacances ne zay manonga Tananarivo zay mandeha mianatra vacances zay mijotso soma roa le vrai misoma roa fa tsy misoma roa amy poussière ndraiky
baly manjofo, baly poussière au africain mais ben oui. Zay zao minangovony diplôme retraite zay manencourager les bras. Fa zay tsy nagna règlement de compte. Hoe ke zay baka am Tsaina andeha nafiky ro voagasy na hoe ro voagasy andeha aminafiky ro la glacière. Non! Contraire fankahazo jiaby quartier tam fotoagna zegny. Tsisy règlement de compte zegny. Fampiaro, miaro. Misy ara concours de danse tamizay mbola andrandry une danse igny nuève. Mbola nisy le smurf, nisy le rock and roll. Non, ambiance anao mandeha disco taloha. Fa zio poison anao mandeha disco. Magnanova au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Anao koa nody antragno ke velo. Zegny toetsaintsika kody indrindra tsika avarato. Ratsy fagnahy, ratsy jery, hypocrite. Atsika boko amizay mitretre malaky amitsika amizay magnasahavagna andafy agny. Mba rana ro te mba angatagna 10 € hely, mba angatagna 20 € hely. Ha? Mangataka koa ny mora e. Fa mitady zao ty tsy mora. Atsika Madagasikara ane misy chance. Anareo koa miadagna e. Par rapport n'olo ny andafy, Madagasikara miadagna. Anareo miasa, anareo tsisy impôt ifegna. Anareo tsisy gasoil ifegna. Anareo tsisy assurance ifegna. Anareo tsisy santé ifegna. Fa andafy ane olo miasa. Magnotania olo avy anareo andafy anareo. Ty exemple amiako ty. Anao niasa andafy, même anao miasa io mayotte la réunion io baka anotanianareo avy anareo io. Anao koa niasa mitosy euro nahavory akibambadiky. Anao nagnano akibambadiky ke nahavita nagnapetraka 50 €, avolagna fa anao misy vola. Volagna fa anao misy vola 50 € koa navita anao nagnapetraka akibambadiky. Sérieux mbariko anareo zegny. Fa anareo agny, anareo tsy mahefa gasoil. Anareo tsy mahefa assurance. Ni assurance ny tomobile, ni assurance ny habitation. L'hôpital. L'hôpital anareo mahefa. Anareo tsy mahefa. Ankamaroantsika varatra ine presque mipetraka amy tragno lova. Vitsy amitsika mipetraka amy tragno ifegna. Fa andafy eto. Anao mipetraka amy studio andafy aty. Ataova compte ariarinareo io. Anao koa neta studio 350 €. Avolagna andragnarina agnatriky rizika aminao. Studio io. Tragno araiky, la douche araiky, WC. Meuble anao, canapé igny andrianao. Lera ny avanao avy anao mamelatra fandriagna ambany tany. Studio. Anao koa nahazo 350 € volagno, na 300 €. Avolagna merci ndagnare, nahazo tragno mora za avolagna. Avadia franc, na avadia ariary amizay 300 €. Nefa ny robo koa mbola sasahenao ro koa. Mba 10 € edy raha nalefa. Anao tsy mikosoka andragnara anao nahazo 10 €. Andafy eto koa maro olo tsy mety 10 € zegny. Andafy eto ne misy manafo ny persy. Tsao nareo mihevitra ka andafy tsisy olo mipersy. Misy manafo ny persy eto. Anareo koa mandeha anontania olo andafy volagno. Varavaragna ny grand surface. Iny baka le kaindro andafy ty hoe SDF. Sans domicile fixe. Fino ro SDF ry mipetraka io. Mangataka. Vazaha mangataka. Tsao nareo mihevitra hoe Tananarivo feno mangataka io. Andafy, Europe, en Amérique, même Asie, même à Singapour. Misy mpangataka. Ben oui. Même fanjakagna ny andafy magnano maximum hoe ialagna amile fantragnandro.
fa ro maro mpangataka andafy eto ary le problème za koa agnambaranareo raha raiky ty nareo mety tokiky za nandeha ta Cahors agny tsy lavitry Limoges entre Limoges ndraiky Brive ho an'izay may place io za tafy tokiky non zay mipetrapetraka amy terasy zay ry zalahy namagna reo migaka labiera za moa tsy olony toaka za migaka jus na za migaka rano manafy ty SDF tandrignasanareo raha ambarako ty salut cousin ozy taminaka salut many ozy taminany tapaty 10 centime nangatany nameko 50 centime izy ah bon Dieu merci laranaka nirofany izy nangataka 10 centime izy na 50 centime mira nazo million ino raha nampitokiky za agnaran'ny fandroaka anazy punaise izy fa miaigna agnatin'ny misère agnaran'ny fandroaka anazy misère viens misère on rentre j'ai dit il s'appelle comment c'est misère oui misère comme les misères ben oui bonne nuit la prochaine fois quoi vous attendez tanaro naro mievitra andafy eto olo mianda maheviko eto tsisy olonko davitra andafy eto ambaraza hoe azovy olo tsy magnano fiaignana akodavitra andafy eto même ry Macron regny mitrosa amy banky za boka feran'ny Marine Le Pen tribunal nany ato Marine Le Pen interdit bancaire et interdit chèque sa tsy mampiasa chèque ny tsy mampiasa la banque izy Marine Le Pen hitanareo tribunal nazy ho avy tsoela mafy ane fiaignanan'olo andafy io volagninay hoe anareo agny zala tsisy raha tsy anagnanareo anareo ndraiky croiser les bras olo telo magnambanimbany mandiandia tanindrazagna atsika mandravagna fanagnatsika lovatsika zay niaro volaniko zay niaro 72 82 91 2002 2009 za ny participe bon koragna iny ka koragna ke mitsangana atsika koty matoa riavatsika ro nitsangana matoa député ndro jiaby conseiller ndro jiaby nitsangana hoe fa le 25 rendez-vous Ambojatovo na avy lalatina na tsy avy lalatina atsika jiaby Madagasikara ray vohitry mitsangana fa ikona ro yamby o maire o député o préfet o gouverneur io naro izy le zala nagnano rabegny zala afa-tsy haiko eky ozy izy sintragna fagniagna amin'ny Hitler ozy izy tsy karaha fagniagna amy zala ty ozy izy fa koa mbola io fo zala afa-tsy haiko eky izy magnano velomatsika jiaby amy lundi koa sitraka ny tompo magnano dimanche sambatra atsika jiaby ciao bye